Kawéntenan pangrajin dodol sané wénten ring Désa Penglatan Buléléng kakantenang setata degdeg kawéntenané, yadiastun ékonomi Bali nénten degdeg. Para pangrajin irika sané mangkin taler prasida kantos ring pasar oléh-oléh sané wénten ring Bali. Sanganan sané cecirenipun rasané manis mabungkus antuk kulit jagung puniki nénten prasida lempas saking kawéntenan Désa Penglatan Buléléng. Krama Désa Penglatan majanten akéhan madué bisnis industri dodol. Sakadi bisnis dodol duén Ketut Somarika sané kakantenang sayan nincap kawéntenané. Satunggal rahina ipun makarya kantos 12 kilogram. Akéhnyané orderan ngawinang ipun taler kantos nénten malih nrima pesanan. Santukan ipun taler ngenahang produkipun ring makudang-kudang pasar oléh-oléh sané wénten ring Bali. Prajin dodol ring Penglatan rikalaning makarya dodol, wénten pabinayanipun mawinan rasaipun taler matiosan sareng dodol sané wénten ring désa tiosan. Somarika kasarengin antuk nem diri karyawan, taler makarya sanganan satuh, kaliadrem, gipang wiadin sanganan tiosan sané akéh kaarsayang ring pasar. Aduh, susah dumun, wau ngancer. Kan nika usaha nika kan simpang siur, bisa dan kénten bisa usak kénten, nggih mangkin lancar lah kénten. Pemasaran dari awal sampai sekarang ke mana aja, Bu? Ya, ke Joger oleh-oleh Bali, terus ke Pasar Mengwi, Pasar Pancasari, Pasar Kediri, Badung. Dalung. Artinya tidak ada perbedaan meskipun di toko modern, tidak ada perbedaan kemasan itu, tidak ada ya? Astungkara dan gini, dan napi bedaan kan, nak yén di Penglatan kan sama. Nika kénten ni bahan ini kan biasa sing misi sari manis, pokoknya asli lah. Ketan beras putih, ketan Bali, injin masih kita injin Bali. Akéh prajin dodol ring Désa Penglatan sampun wénten 32 diri. Durung kawewehin antuk pangrajin sané anyar, sané durung ngranjing ring kelompok sané wénten irika. Daripada perusahaan-perusahaan dodol itu atau pengusaha-usaha pengrajin dodol itu sangat membantu perekonomian di desa kami. Jadi terutama yang terpenting adalah bagaimana menampung tenaga kerja dari nol, dari awal sampai dengan pengemasan, sampai dengan pemasaran. Itu biasanya di saat-saat menjelang hari akan ada hari raya, itu kami di sini kewalahan tenaga. Angga désa sané mangkin taler kantun midabdabin produk irika, pamekas ring kemasan mawinan sayan akéh kasenengin antuk konsumen. Komang Yuda, Bali TV.